Хәлыбзиақәа, ҳаҭыр зқәу ателехәаԥшцәа, аефир аҿы иҟоуп аинформациатә дырраҭара «Амш еикәшара», сара уи амҩаԥгаҩ Наала Қаиԥҳа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿ. Аԥсны аҳәынҭқарра иаланагало ашәахтәқәа хылаԥшра рыҭаразы апрограмма аус адулара иалагеит. Март 8 иадырҳәало ашәҭ хкы ианахәҭоу амш аҽны аҳәса рнапаҿы иҟаларц азы анхацәа амш ирымнахаанӡа адәы иқәуп. Николаи Смитскои ипарк аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп, уи хықәкыс иамоуп аӡы ҭарбаны азона аиқәырхара. Имаҷҩым анхацәа еиуеиԥшым хашәала змоу анаплакқәа еиҿкааны измоу, урҭ ируакуп Мгәыӡырхәа ақыҭан аԥсшьаҩцәа зҭаар зылшо наплакы. Аԥсны Ахада Бадра Гәынба усутә визитла Москваҟа дцеит. Уи аҳәынҭқарратә усзуҩцәа дырԥыларан дыҟоуп аҩганктәи аусеицура иазку азҵаатәқәа рылацәажәаразы. Абри атәы аанацҳауеит атәыла ахада ипресс-маҵзура. Бадра Гәынба усутә ныҟәарала Урыстәылаҟа дцаанӡа Ԥсоутәи аҳәааҿы дырԥылеит амашьына дуқәа рныҟәцаҩцәа. Иазгәаҭатәуп дара ргәынамӡарақәа аазырԥшуа акциа шымҩаԥыргаз. Урҭ ражәақәа рыла, аҳәаа ахыҵра аан аҳазылхыҩцәа ртауар зегьы амашьына иҭыганы иахәаԥшуеит, уи дара ауадаҩрақәа рызцәырнагоит. Аԥсны Ахада адҵа ҟаиҵеит ари апроцедура дырмариарц, убри аан иазгәеиҭеит аалыҵ ашәҟәы аҭагалара ҵак ду шамоу, уи армариара аҳәынҭқарра аинтересқәа ирԥырхагамхар шакәу. Шықәсык аҩныҵҟа узыхьӡо рацәаӡам, аха иалаҳкааит аус зыдулатәу ахырхарҭақәа. Иҟоуп аихьӡарақәа, аха иҟоуп аус зыдулатәу ҳәа азгәеиҭеит Аԥсны Ахада Бадра Гәынба Аԥсуа телехәаԥшра иаиҭаз аинтервиу аҿы. Бадра Гәынба иинтервиу шәахәаԥшырц шәылшоит «Амш еикәшара» аурыс ҭыжьымҭа ашьҭахь. Аҳ Қьалышьбеи Чачба игәаларшәара анаунагӡатәразы аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵоуп Аԥсны Ахада Бадра Гәынба иусԥҟа инақәыршәаны. Акомиссиа хадас дҟаҵоуп аҳәынҭқарра ахада ихаҭыԥуаҩ Беслан Бигәаа. Аԥсны Ахада даҽа иусԥҟак ала аҳәынҭқарра адәныҟатәи аусқәа рминистр Олег Барцыц ианашьоуп адипломатиатә ранг ҷыдала иалкаау азинмч змоу ацҳаражәҳәаҩ ҳәа ахьӡ. Бадра Гәынба иусԥҟала Никарагуа Аԥсны ацҳаражәҳәаҩыс дҟаҵоуп Алиас Аиба. Иазгәаҭатәуп Никарагуа Аԥсны ахьыԥшымра шазханаҵаз 2008 шықәсазы. Манагуа иҟоу Аԥсны ацҳаражәҳәарҭа аатит 2022 шықәсазы. Усҟан уи дахагылеит Инар Ладариа. Ладариа ахәҳахәҭра ааглыхратә палата ахантәаҩыс даниарга ашьҭахь уи иҭыԥ ахь днагоуп Алиас Аиба. Аҵарауаҩ Станислав Лакоба иҭынха ахьчараз иаԥҵоу аҳәынҭқарратә комиссиа актәи аилатәара мҩаԥигеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ Џьансыхә Нанба. Мшаԥымза 7-нӡа акомиссиахь инаргароуп аминистрцәа реилазаара ахәаԥшразы ажәалагалақәа. Аҳәынҭқарратә комиссиа аԥҵан Аԥсны Ахада Бадра Гәынба идҵала жәабранмза 2 рзы. Уи иалоуп Отто Лакоба, Олег Домениа, Сократ Џьынџьал, Валери Гәырџьуа, иара убасгьы ауаажәларратә политикатә усзуҩцәа, Аԥсуа ҭҵааратә институти аҳәынҭқарратә университет рхаҭарнакцәа, акультуреи аҵареи рминистррақәа рхадацәа, астратегиатә ҭҵаарақәа рцентр. Аԥсны апрокурор хада Адгәыр Агрба иреиҳаӡоу аӡбарҭахь инаишьҭит адепутат Кан Кәарҷиа аҭакԥхықәра идҵаразы аҵаҵӷәы шыҟоу азы алкаа аҟаҵаразы агәаанагара. Ауаҩшьра ма агәабзиара ааха ӷәӷәа аҭараҿы ахара здырҵо аӡә иакәны дшьоуп. Анашьҭымҭа агазеҭ «Абхазский вестник» аредакциаҿы аҭыԥ змаз ахҭыс аҭҵаара ҳәаақәа ирҭагӡоуп ҳәа аанацҳауеит Аԥсны апрокуратура хада. Иара убасгьы ари ахҭыс азы Аҟәа апрокуратура ахада рыднаҵеит, ахара рыднаҵеит даҽа ҩыџьа ауаа, Ешсоу Какалиеи Аслан Кмузови, ауаҩшьра ма агәабзиара ааха ӷәӷәа аҭара ашәарҭара иҭадыргылеит ҳәа гәҩарас иҟаҵоуп ҳәа аанацҳауеит апрокуратура ахада. Егьырҭ ашьаус алахәылацәагьы азакәан ишьақәнаргылаз аҿҳәаразы ахара рыдҵахоит. Аӡбарҭаҿы апрокурор иҟаиҵаз адгылара иахәаԥшыроуп 10 мш рыҩныҵҟа. Егьырҭ ажәабжьқәа. Аԥсны аҳәынҭқарра иаланагало ашәахтәқәа ахылаԥшра рыҭаразы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра онлайн-кассақәа рыларҵәаразы апрограмма аус адулара иалагеит. Жәабранмза 10 рзы ҳминистрреи Урыстәыла афедералтә ашәахтә маҵзуреи рыбжьара атехникатә цхыраара аҭаразы аиқәшаҳаҭра анапы аҵарҩит. Уи аҳәынҭқарра аекономика аҿиара излацхраауа феидас иалоу атәы анаҩстәи ҳанҵамҭаҿ. Жәабран 10, 2026 ашықәсазы Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра Урыстәыла афедералтә ашәахтә маҵзуреи аиқәшаҳаҭра рнапы аҵарҩит Урыстәыла атехникатә цхыраара шҳанаҭо азы. Уи инақәыршәаны ҳреспубликаҿы акассатә аппаратқәа ықәыргылахоит, онлайн-касса ҳәа изышьҭоу. Уи Аԥсны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусура арӷәӷәоит, анапларкқәа ртауар еиқәыршәара ахылаԥшра анаҭоит, зегьы раԥхьа иргыланы ари асистема ҳекономика иаланамгало ашәахтәқәа раарԥшра иазырхоуп. Раԥхьаӡа инаргыланы иаҳҳәозар, иара аиқәшаҳаҭра иарбоу азҵаарақәа, уи ахылаԥшратә кассатә техника иақәнагоу автоматизациатә программа алагалара, насгьы абри аԥсыҭҵазы ашәахтә аиҵатәра азыҳәан ишьақәгылоу апроцессқәа рыцклаԥшра, автоматизациатә процессқәа алагалара азыҳәаны, хымԥада, арҭ рызегьы аусқәа, иуҳәозар, хықәкыс ирымоу Аԥсны аҳәынҭқарра абиуџьет ахашәала аизырҳара ауп. Убри инақәырԥшны исҳәарц исҭаху убри ауп. Амҩа иалху убри аус анагӡара азыҳәан зегь раҵкьыс ишиашоу ҳәа иаҳаԥхьаӡо, избан акәзар, ашәахтә ҿыцқәа аламгалаӡакәан, иахьа Аԥсны аҳәынҭқарра азакәанқәа ашәахтә маҵзура рхы иадырхәо, ишьақәгылоу, закәанла иахьа ишьақәгылоу ашәахтә хкқәа иазмырҳаӡакәан, ирыцымҵаӡакәан иҟоу ашәахтә хкқәеи азыԥҵәақәа ҳархәақәои рыла абри ахылаԥшратә кассатә техника ҳхы иархәаны, убарҭ рыла ишьҭаҳхп ҳәа, иацҳҵап ҳәа агәаанагара ҳамоуп. Аҳәынҭқарра абиуџьет мацарагьы акәымкәан, иара ашәахтәҩцәа русурақәа реиҿкаарақәа рҿы уаҩы замҩа иаҳа ишиашоу агәра ганы ҳаҟоуп. Иара убас иазгәаҭатәуп, ҳазҭоу ашықәс инҭагӡаны ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрра аусзуҩцәа арҵаратә программа иахысраны ишыҟоу, акассақәа рхархәара рнапахьы иааргаразы. Уи азы Аԥсныҟа иаауеит Урыстәылантәи аспециалистцәа. Ас еиԥш иҟоу апрограмма ахыркәшара ргәы иҭоуп 2028-тәи ашықәсанӡа. Дамеи Акышба, Давид Ҳашыг, Аԥсуа телехәаԥшра. Амимоза иаамҭоуп. Аԥсны иҩежьӡа амҩадуқәа дырԥшӡоит. Ус анакәха, анхацәа ирзышәарыцоит иаҳа ибыбышу, иаҳа иҩежьу ари аҵла хкы. Ақыҭауаа ирзыфеидоу аус ҩнапыкла аҿыхра иалагахьеит. Март 8 иадырҳәало ажәтә хкы ианахәҭоу амш аҽны аҳәса рнапаҿы иҟаларц азы анхацәа амш ирымнахаанӡа адәы иқәуп. Ҳҭыхратә гәыԥ аҭааит Ԥшьаԥ ақыҭа. Асахьа оумакала иԥшӡоуп, ашәҭқәа ианрылоу зынӡа ихазыноуп. Сынтәа заанаҵы ишәҭит амимоза. Уажәнатә ихацыркуп аизгара апроцесс, аҳәаа анҭыҵ агаразы. Ԥшьаԥ ақыҭан амимоза ҵлақәа убриаҟара ирацәоуп, ирхылҵуа фҩы мацара ҳредакциа аҟынӡа иааит. Ҳҭыхратә гәыԥ амимоза ҭаҳхырц амҩа ҳақәлеит. Ааԥын афҩы зхылҵуа амимоза, анхацәа рышҭа, ргәара зегь аԥсабаратә уараҳал ҭаршәызшәа иҩежьӡа ихнаҟьоит. Аӡын агәҭаны, аԥша ҟәанда иасуа амимоза афҩы егьырҭ ақыҭақәа рахь инанагоит, аусура аамҭа шааиз ранаҳәошәа. Мышқәак раԥхьа анхацәа аҵла еилыхга рыманы аусҩежь нап адыркит. Сергеи Кинасиан ихатә гәыԥ ицырхырааны абар ԥшьышықәса ҵуеит амимоза амахәқәа еилырхуеижьҭеи. Аус сзыфидоуп, иҳәоит. Заготавливаем на 8 марта, чтобы на 8 марта уже вывезти за границу, продать, чтобы какие-то копейки заработать. Ну, на него спрос хороший, каждый год тоже хороший спрос. Смотря как, если с границей проблем нету, тут проблем нету с погодными условиями, спрос на него хороший. Как бы первый цветок, он и тюльпан, его хорошо берут, он даже лучше тюльпана продаётся, вот так скажем. Урожай хороший в этом году. Жёлтая лихорадка называем. Красота природы. Чтоб ветки были красивые, чтоб вам понравился, главное. Вы лучше нас должны знать, как надо его срезать, чтоб красивыми, чтоб вам понравился. Остальное что? Нам-то что? Чтоб женщинам приятно было. Раԥхьаӡа инаргыланы, ахацәа аҵла иқәланы, хәархьла амахәқәа хырҵәоит. Анаҩс илбааны ҵаҟа адгьыл иқәҳаз амахәқәа еилыхны аҳәса ирырҭоит. Урҭ амимоза рнапаҿы ианыҟала, атауартә хаҿра аҭаны аҭрақәа инҭарҵоит. Акы мацара, хәкьылак иҟазароуп. Абас еиԥҟаны иааганы иҳарҭоит ҳара, иҳарԥшӡоит абарҭ аеҵәа абӷьыцқәа, амаҳхуеит, нас ҩежьра аанхартә еиԥш иаҳа иԥшӡаны. Абас иааҵны иҭаҳҵоит акоробкаҿ. Сеидру, сара сымтәакоуп ианызуа, ус исмуӡацызт мимозаҿ. Ишԥажәбо, нас? Сеидру, сгәаԥхеит, бзиоуп. Ҽааны шәгәы иҭоума? Ҽааны сгәы иҭоуп сыргозар. Сеидру. Иара, нас, ашьшьыҳәа иақәышәҭуеит, ус ами? Аи, ашьшьыҳәа, ашьшьыҳәа. Аи, аӡы абжа ҳанилак аӡы ақәаҳҭәоит. Нас абарҭ амхәҭақәа абрахь ицәыҵаҵан, абас иаҳҵәахуеит, нас иаҳа ԥшӡаны иааԥшыртә еиԥш, сеидру, сыздырам. Асааҭ 10 инаркны ҳалагоит, 5-нӡа аус ҳауеит. Амимоза бзиазар, 100 раанӡа ҟаҳҵоит. Нас ишеизеиԥшу еиԥш, ибылны иҟақәоуп, ианалаҳхуоуп, нас ҳанадхалоуп, сеидру, еиԥшӡам. Сара исԥырхагаӡам, схгьы снархьӡом акагьы, сара кымзар акы исԥырхагаӡам, аус зуеит. Амимоза аҭрақәа анеизгахалак иганы архьшәашәагақәа инҭарҵоит. Ус мызкы аҟара иачҳауеит. Иҟоуп анхацәа рхала аҳәаа ахьыӡго, егьырҭ ракәзар, анаплакыҩцәа рхала ирыдҵалоит анхаҩцәа. Усҟан килак азы 100 мааҭк инадыркны ахә ркуеит. Это ещё лет 60-70 тому назад поняли, что можно выращивать, можно реализовать. И вот каждое хозяйство старается там, на тех землях, которые непригодны особо для других сельхозкультур, посадить деревья мимозы. Она не очень придирчивая к почве. Они сейчас порезали, потом после этого хозяин делает косметическую обрезку ещё, чтобы на следующий год была вегетация, и чтобы там они оставляют ветки, которые и на следующий год будут. Не всё, вот как вы заметили, не всё режут, чтобы на следующий год тоже урожай был. Гәылрыԥшь араион иахьаҵанакуа ирацәаҩуп анхаҩцәа амимоза аҿыхра знапы алаку. Урҭ рхыԥхьаӡара 500 ҭӡы инарзынаԥшуеит. Шықәсыцыԥхьаӡа 100 тоннк еизыргоит. Сынтәагьы еиҵамкәа ргәы иҭоуп аизгара, амш ирнаҭар, аҳәаа анҭыҵ аҭиразы. Зынӡа Аԥсны иахьаҵанакуа иааизакны 3000 тонн амимоза ахыргахьеит. Амимоза Урыстәыла зынӡа даҽа блак ала иахәаԥшуеит. Уи аҵла шәҭы дара рзы ирыԥхьагылоу шәҭыхкуп. Иара март 8 иахьадырҳәалоу азы Аԥсны аҿыхра апроцесс хәажәкырамза мацара аҟынӡоуп иахьнеиуа. Нала Чхинџьериаԥҳа, Алықьса Гәыхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Николаи Смецкои ипарк аиҭашьақәыргыларазы аусурақәа хацыркуп. Азона иаҵәаҿы изызҳауа аҵиаа ахкы реиқәырхара, абаҳча аиҭашьақәыргылара, аӡы ҭарбаны аԥсшьарҭатә парк аиҿкаара напы аркуп Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны аҿиаҩцәа изиааиз агранти Гәылрыԥшь араион ахадареи рыбзоурала. Гәылрыԥшь аҳаблан иҟоу Смецкои ипарк араион иагәеисырҭоуп. Улымҳа иҭахәмаруа амшын ацәқәырԥақәа рыбжьы хаа аҳауа зҩыда убла ихгылоу иблахкыгоу асахьанҵа иаднаԥхьалоит хәыҷи-дуи. Апарк Кавказ амшын Еиқәа аԥшаҳәаҿы зегь реиҳа ижәытәӡатәиу иуникалтәу акультуратә ҭынха иобиектуп. Иара Николаи Смецкои иаԥиҵеит 1900 шықәсазы. Ажәҩан иаҵакьысуама уҳәаратәы еизҳауа аҵиаақәа шәышықәса рхыҵуеит. Дара хәы змаӡам аҭҵаарадырратә, апрактикатә информациа ргәылоуп. Апарк уаанӡа иамаз ахаҿра азыргьежьреи аиҭашьақәыргылареи гәҭакыс ирымоуп ахадара аҟны. Уи азы Урыстәыла Ахада игрантқәа рфонд аицлабра Аԥсны арҿиаҩцәа рҽаладырхәит, агрант иаиааит. Иахьазы аусурақәа хацыркуп. Апарк атәы уалацәажәозар, 1992 шықәса аахижьҭеи иҟамҵамыз аинвентаризациа ҳәа изышьҭоу, иахьатәи аамҭа азыҳәан амҩаԥгара ҳаҿуп. Иара убасгьы иааԥхьоуп егьырҭ аспециалистцәа, аекологцәа, агеодезистцәа, иахьатәи аамҭа азыҳәан ашьақәыргылара абри апарк азыҳәан. Аусурақәа хәҭа-хәҭала еихшоуп. Имҩаԥырго ашәыхәҭагалара иабзоураны аҵлақәа рҭагылазаашьа еилкаахоит, ачымазара рымоу ирымаму, зыԥсы ҭоу иҭаму. Ацхыраара зҭаху аҵиаақәа рхәышәтәуеит, иҩахьоу ықәыргоит. Анаҩс адренажтә система еиҿыркаауеит, ахԥатәи аетап аан аҵиаақәа еиҭарҳауеит. Абри аӡацарҭа амаӡам, убри аҭагылазаашьа арҽеира азыҳәаны аспециалистцәа аус адулара иаҿуп. Аҭагылазаашьа шәхаҭа ижәбоит, ара 30 шықәса ишақәнаго азнеишьа амаӡамызт. Избанзар, аибашьра ашьҭахь зегьы ирцәыцәгьан, ашьшьыҳәа аус бзиақәа ҳарҿуп, ашьшьыҳәа иаргьы ирҽеиуа ԥхьаҟа иаҳзыгоит ҳәа агәыӷра ӷәӷәа сымоуп. Агрант инақәыршәаны иазоужьын 3 миллионк, ари аԥарала 20% рҟынӡоуп аусурақәа рымҩаԥгара ахьынӡазалшо. Уи азхом, апроект анагӡаразы ацхыраара ҟанаҵоит Гәылрыԥшь араион ахадара, иара убас ари апарк аԥеиԥш згәы иҵхо ауаа. Иҭабуп ҳәа расҳәар сҭахуп аҽалархәра аҭагылазаашьа ҳазҭаз. Ахада араион Харазиа Саид Геннади-иԥа, иара агрант анаҩсгьы дҳацхраауеит араион аҳасабала. Агәыӡера хада Анқәаб Аслан Ҷыҷыкәа-иԥа, иара убас Агәыӡератәи актив. Уаҳәара ҟаҳҵоит абри апарк ашьақәыргылара азыҳәаны ацхыраара ҳарҭарц азыҳәан. Хаҭала ҭабуп ҳәа иасҳәарц сҭахуп ауаҩы зхатә гәаԥхарала иҳацхраауа Александр Харазиа ҳәа, еснагь иҳадгылоу ауаҩы. Апарк адгьыл ҵакыраҿы еизҳауеит иуникалтәу аҵиаақәа, акипарисқәа, амагнолиақәа, аџьҵлақәа, аслантә пальма уҳәа. Апроект инақәыршәаны аус адырулоит 5 гектарк, иара 19-тәи ашәышықәса анҵәамҭазы ишьаҭаркыз, иуникалтәу аԥсабаратә баҟа аиқәырхара иазырхоуп, ишәарҭадоу, иманшәалоу аҭыԥ аԥҵара. Аусурақәа анхыркәшахо аҳәара макьана азаауп, аха урҭ ирыбзоураны аҭоурых иахаану Смецко ипарк аиҭашьақәыргылара залыршахоит. Уимоу, хәыҷи дуи рыԥсшьаразы ҳаамҭа иақәшәо паркхоит. Шьазина Ханагәуаԥҳа, Ельдар Дамиров, Кәасҭа Ԥарлиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Имаҷым Аԥсны иаҭаауа ауааԥсыра рыԥсы ахьыршьаша аҭыԥ ԥшӡарақәа. Урҭ ирыцлеит даҽа ҭыԥкгьы. Ақыҭа аԥсы ҭазҵо апроектқәа ируакуп Мгәыӡырхәа аҭыԥантәи анхацәа рџьабаала иргылоу аԥсшьарҭатә ҩнқәа. Ақыҭа Мгәыӡырхәа Амбара ҳәа иахьашьҭоу аҳабла амшын аԥшаҳәа аҭыԥ ԥшӡарақәа ируаку адгьыл ҵакыраҟны еиҿкааны ирымоуп аԥсшьарҭа. Аԥхын аамҭа рҽазыҟарҵоит, гәыԥҩык аҷкәынцәа ааидгыланы идыргылеит аҟәтәы ҩн хәыҷқәа, идрыцқьеит амшын аԥшаҳәа. Аҭыԥ иагу аусқәа рацәаӡоуп, аҭыԥ изыжәбо еиԥш иԥшӡоуп, ари аҭоурых ду змоу ҭыԥуп ара. Аҟәара ԥшӡоуп, аԥсабара ԥшӡоуп, ашьхақәа убоит, ара абаа, аисториа ӷәӷәа змоу, аҭоурых змоу абаа гылоуп, абра иҳазгылоуп, убригьы иҳалшола ирыцқьаны ҳаицхырааны абра инхо ақыҭаҿы аҷкәынцәа, аҩызцәа, аишьцәа ҳаивагыланы ҳацхраауеит, иҳалшола ҳаҿуп, иҳагқәоу ыҟоуп. Макьаназ ишахәҭоу еиԥш аҭыԥ аиҿкааразын иҟоуп иагу, афымца лашара, иара убас аӡы. Аҳәара ҟарҵоит аҳәынҭқарра ари аус аҟны ахаҵгылара рырҭарц. Аиҿкааҩцәа ируаӡәку иазгәеиҭоит араҟа дара ргәы ишаҭаху еиԥш ианырзышьақәыргыла, ақыҭа иахәартә еиԥш иҟалоит ҳәа. Ақыҭа иахәо избаҟамло, ақыҭаҿы иахьа, изыжәдыруа еиԥш, иахьа ара ибзиахар аусурҭақәа ҟалоит, ауаа, иахьа ақалақь аҿы умцаӡыкәан, ара иаҳа иааигәоуп, ара уааины иахьа уск уны аҩны уҩеиуазар, иаҳа имариоуп. Ҭагьы аӡәы чқәреик иҭип, аӡәы жьык иҭип, аӡәы конный прогулкак ҟаиҵап, ақыҭа иахәоуп, ақыҭа иахәароуп. Еилыбаауеит, аҷкәынцәа иҳамоуп иахьа, аҽқәа ирықәтәоу ҳамоуп, џьара алодка иақәтәоу ҳамоуп. Ақыҭа аҿар ишьҭырымхыр аҭагылазаашьа уадаҩхоит, дара уаҟа раангыларазын рнапы зларкша аиҿкаарақәа хымԥадатәиуп иахьатәи аамҭазын. Иахьа изыжәдыруа еиԥш ақыҭақәа аҭацәра иаҿуп, амолодежь, нас аҿар хәыҷык ақалақь ашҟа рҽадыркыло иалагеит, избан акәзар, хәыҷык ақыҭаҿы уск уроуп, капеик ураҳароуп, уҭаҳцәаныҟәгароуп, убри азаҳа иахьа заҟа абра иахьа ҳахгылоу ибзиахо аҟара, аҿаргьы ирыхәоит, аҿаргьы русурҭа ҟалоит, идырҳауа ҟалоит, рыҩны иазааигәахоит, Мгәыӡырхәоума, Мысроума, нас ара иааигәоу иҳамоу ҳахьынхо ҳқыҭа иҳахәоит, ҳаԥхьаҟа иаҳзеиӷьхоит, ҳахәыҷқәа ара иаанхоит, аҩны инхоит, ҳабдуцәа, ҳабацәа рыҩнаҭақәа рҿы иаангылоит, убри иаҳа еиӷьуп ҳәа сгәы иаанагоит. Робик Жьиба араҟа аус иуеижьҭеи 5 шықәса ҵуеит, имҩахыҵуа аԥсшьаҩцәа рзын ҽыла аекскурсиақәа мҩаԥигоит. Збаргәымԥхо аҽқәа бзиа ирбоит, ахәыҷқәа ақәтәоит, по территории ақәтәоит, алда ицоит, аҩда ицоит, ирҭахуп ахәыҷқәа бзианы аҽы иақәтәар рҭахуп, аҽгьы убароуп, аҽгьы иҭаргылангьы убароуп, амҩа акы ҟалаӡом, ахәыҷқәа аҽы бзиа рбоит, иақәтәоит. Заҟа ҽшәымеи? Ԥшьба сымоуп, бжьаны исымоуп. Знык акәымхаргьы избақәаз ҳаԥхьаҟагьы аауеит, сынтәагьы аауеит, аҽқәа бзиа рбоит. Аԥшәмацәа ражәақәа рыла хара имгакәа русурақәа хдыркәшоит. Аԥхын аамҭазын ишахәҭоу еиԥш аҭааҩцәа рыдкыларазын иахәҭоу зегь рыла еиқәыршәаны. Алхас Ԥсардиа, Енвер Арџьениа, Адам Арџьениа, Аԥсуа телехәаԥшра. Уажәы шәазыӡырҩ амш зеиԥшрахо. Иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы, жәабран, 14, 15, Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, асабшеи амҽышеи шьыбжьаанӡа аамҭа-аамҭалақәа леиуеит, адыд-мацәыс ҟалоит. Ҽынла 11-16, уахынла 7-12 градус иԥхаррахоит, амшынӡы аҟәандара 10 градуск ыҟоуп. Абри ала аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара» аԥсуа ҭыжьымҭа хыркәшоуп. Минуҭқәак рышьҭахь ҳаиқәшәоит аурыс ҭыжьымҭаҿ.